Ore maitei maimaitéva tekohekuéra oĩma guive hína japysakápe Radio Universo FM rehepe. Ha opavavépe g̃uarã purahéi katu péina rojokuáima yvytúre romoñepyrũkuévo kóa ko tembiapopy ñahendútama hína ñane músico Alto Paranaense-pe. Upévante ñañepyrũta chehegui kóa ko iñe'ẽngatúva peẽme ha'e Los Auténticos Cordilleranos Vargas Silva oĩva Hy'ojoyvýpe. Pende reraite peguáva purahéi Maiteípa tenduhára. Cherendúva cada día. Péina po saludamíta ko purahéipe aite. Hetáma radio guive chemi pomomaiteíva. Ko'ág̃a puraheiháma askrivi peẽme g̃uarã. Che ha'e Emilio Fruto pende rayhu añetetéva. Che amiga, che amigo-kuéra peẽme péina hai. Ñe'ẽ yvoty mbykymi che ñe'ãkuágui anohẽva. Hi'ãitégui pende réra mbaraka viahenaimi. Kupukue rupive ajokuái pene rendápe, mborayhu tory vy'ápe kóva ko purahéi. Lapi mbyky'i ohai ha ohejáma kuatiáre, oiko hag̃ua mandu'ápe upe pende rerami. Che mbovy'aiterei llamada ha umi mensaje, ñane ñe'ẽ joparápe oúramo avy'ave. Ape ha pégui og̃uahẽ chéve la pende pedido, Alcides Flaminio oheka pya'e pya'e. Maymávape ajerure pehayhúke ñande polka ha purahéi ambuéva ñamboykemie hag̃ua. Aipota che disculpa oimérõ ndogustaimíva che rehe oñe'ẽ reíva oñekalmánte hag̃ua. Péicha che posaluda che oyente maymaitéva, kuñáva ha kuimba'éva kakuaa ha'e mitã. Che programa rayhuha aguyje peẽmekuéra, folklorista añetetéva ha umi che potyvõha. Cada ka'aruete añemoĩma apensa Nderehe che mandu'árõ rohechaseterei Ahekase yvotymi umi nendive guaréva Mborayhu iporãitéva reho guive chehegui. Aheka nde kunumi pe yma jaiko haguéicha, ñemochichĩme mitãicha jaikómi oñondive. Ko'ág̃a che añoite nde rehe'ỹma jecháva, ne mborayhu reaclamáva cada ka'aruete. Katuete che korasõme che jopýma Cha'y'ópe che juvýma che rasẽta katuete Che añorei añe'ẽ nendive vaicha aiméva Ha'ete che jopyvéva káda ka'aruete. Og̃uahẽvo karu ndavy'avéima aína, vy'a'ỹ che aho'íma rasagui rohechase. Marã piko peichaite che mbosufri mi querida. Eju jeýna Blanquita jaiko jey oñondive. Ajépa ñande vale jaikokuaa ñemihápe, Seña'i ñande resápe jajapo ñande ojupe. Ha ndaipóri avave mba'eve ni omalisiáva, Hi'ariete jahetáma javy'a oñondive. Javy'a ojueheve ñande joayhu iporãgui, pe avave ndopilláigui jajoayhu porã asy. Avy'a che yvoty nde reheve ko yvy ári, ñemimi jaikokuaágui jagosa vy'a tory. Ajépa ñande vale ndaipóri ñande pilláva, ñemimi oikokuaáva oiméne ñande añoite. Takate'ỹme ojuehe jaiko jaikuaamiháicha, ñañomochichĩ mitãicha ku otokami jave. Ajépa igustoite jaikórõ ñemihaitépe, ku káda otokaiténte igustoháicha ñaime. Ñame'ẽmi ojupe la gusto opa mba'épe, ha ja'e ojupe upépe ajépa ñande vale. Hetáma che atopa la kuña iporã porãva ha enterogui iporãvéva ko'ág̃a atopami ndahupytyhái voi ojajepa la ibelleza idolatrada princesa iporãva kuñami. Eres mi princesa, mi niña primorosa, prenda encantadora, mitãkuña jukymi. Pe Tupãsymíre che rombojojáva, imarangatúgui nde rekovemi. Nde ha'e la iporãvéva kuñakuéra apytépe. Ajumi va'ekue por suerte aikoháre rojuhu. Che ñe'ãme reikutu mborayhu nde de repente. Ni michĩ aimo'ã'ỹre rasaitéma rohayhu. Nde la iporãvéva enterovetégui, yvága mbytégui, mba'éiko nde reju, Tupã nembou ko yvy ape ári, nde ha'égui hína Tupãsy pyahu. Péicha oĩngo che la aikose nendive querida, jajoayhuetemíma jepa igusto péicha jaikove, ñañoetentete ñande apytépe ndaipóri vaíva, más que alegría jaiporãite ñande rekove. Péicha voíngo che la aikose pepi nde jyváre, tory vy'ápe ñembojarúpe manterei. Nanegái voi nendive avy'a ko yvy apére, a pesar que siempre ñame ojupe mborayhu potĩ. Péicha oĩngo che la aikose aréma nde kere, ko che rekovépe nde ha'e hag̃ua pe Jára-te. Tajaiko ñande ñemosĩsietépe ko'ápe ha pépe, pukavyetépe ojojyva reta jaikove. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día, péina posaludamíta ko purahéipe aite. Hetáma radio guive chemi pomomaiteíva, ko'ág̃a puraheiháma askrivi peẽme g̃uarã. Che ha'e Emilio Fruto pende rayhu añetetéva. Che amiga, che amigo-kuéra, peẽme péina ha'e. Emilio Frutos, la voz del folclore. Ñe'ẽpoty mbykymi. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 20 minutos. Péicha romoñepyrũ ore rembiapo ko'ã ko árapegua mokõi tembiapopy ojoajúva ojohe. Programación Amanecer Guaraní ha La Voz del Folclore. Ha'e romoñepyrũkue ore rembiapo ko'ã ko árapegua rohenduka peẽme kuri purahéi che mba'éva. Ñahendúkuri ñepyrũmbyetépe maiteípa tenduhára. Pene mba'éva purahéi ohenduka ñande los auténticos cordilleranos Vargas Silva ahy'ojoyvýpe. Hapykuéri katu ñahendúkuri los auténticos trovadores del folclore-pe. Medina Espíndola oĩva puraheijeyvýpe ñahendúkuri mokõihápe ajépa káda ka'aruete. Mbohapyhápe ajépa ñande vale. Irundyhápe katu Tupãsy pyahu. Ha ipahaitépe ñahendúkuri Péicha voíngo che la aikose. Medina Espínola opurahéi ñande ahy'o joyvýpe. Ha'e péicha romoñepyrũ ore rembiapo kóa ko ára pegua, ha'e ko'ág̃a katu amombe'umíta peẽme ore pytyvõharakuéra. Ha'e upéicha avei amombe'úta peẽme hína ore mbyryñe'ẽ papaha. Ha upéi ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya ag̃aite herãntema voi. Ñahendúta hína ñande artista exclusivo kóa ko tembiapopy peguáva. Ha'e upévote rombodefiláta hína ñande kóa ko árape jey jepiveguáichama ñane músico ha'e ñande poeta alto paranaense rembiapokuéva purahéi memete ñahendu programación La Voz del Folklore-pe péicha sábado javéramo. Ha'e pegueruka hag̃ua chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, o si no katu che renoisérõ che renói hag̃ua avei 0982 75 43 24. Péape ikatu che renói hína ipu'aja música avei. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio-ndi katu pegueruka hag̃ua chupe pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua kóa ko tembiapopy Facebook rupive. Peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe o si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe o si no katu YouTube guive. Pehendúta avei hína kóa ko programación YouTube guive tapeime peimehágui. Ha'e orepytyvõ hína Pecho Lolo Veterinarias, Estudio Jurídico Integral, Distribuidora GR, Oxy Servi, Pohãraity FIF, AD Automotores, Despensa San Pedro ha Panambi Producciones. Ha'e ñane música-kuéra odesfiláta hína kóa ko programación-pe ha'echa peẽme katu Amado Valdés ha'éva hína músico ha'e poeta igrupo ha'e hína Sensación. Avei karai Ramón Barreto ha'éva hína ñane músico ha ñande poeta avei oĩva hína ko'ápe Alto Paranáme ha'e igrupo héra hína Los Ovetenses. Virgilio Méndez katu igrupo ha'e hína Los Líric, Líricos Trovadores. Upéicha avei Miguel Méndez, ñande poeta, ñane músico Alto Paraná megua avei Saturnino Recalde. Péa ha'e ñane músico avei ko Alto Paraná megua ha ñande poeta avei. César Martínez. Péa katu guereko hína pe agrupación Sonalba. Ha'e Ever Chaparro, ha'e avei ñane músico ha ñande poeta Alto Paraná megua opurahéiva Lourdes ndie. Ko'ã ha'éina ko árape ñahendúta hína imusikakuéra, hembiapokuekuérakue, ha'e upévote ha'ekuéra oĩ opurahéita ñandéve avei. Ha'e ko'ág̃a ñañepyrũta karai Virgilio Méndez-gui, ajépa Flaminio. Ñahendumíta hína los líricos. Ohendukáta ñande purahéi Virgilio Méndez mba'éva memete kua ko pa'ũme. Péina mboyke oñe'ẽngatu a veces mba'apoirũ Flaminio ja opoíma ñande ytupepóre Virgilio Méndez ijatyguasu reheve. Arekóva un gran amigo merecéva. Hetave che ko desprecio chupe ojechauka. Jepeve mba'e porã ojapo ápe ha pépe. Katuete péva apytépe oĩ la gente aña. Julio Aranda ko la héra ha calle la ijapodo. Py'a porã jarekórõ chupe jahayhuva'erã. Porque ojeprepara para ejemplo del barrio. Un hombre autoritario karia'y py'a porã. Cancha porã oprepara ontrena mitãmimi. Sin presión ojepoi iñamigo oservi. Péva ñañakonsenti ndahetái ko peichagua. Ñande barrio mboyegua kuimba'e reko potĩ. Che nda'éi erei, che ndaha'éi cepillero. Soy un hombre verdadero ahechávante ha'e. Ajetopa katuete mamo tekotevẽhápe. Cualquier hasymivahápe iservicio ofrece. Con calle oitiva oñe'ẽ con los gobiernos. Ojuhúrõ algún enfermo dolores que no penái. Porque su pena hi'ái osufri vecino-kuéra. Ndaha'éi tipo soncera heta péva ndoikuaái. Desde año 85 Santa Ana toluchaba. Pépe ha'e ojekuaáma ifalla ndojetopái. Hi'ág̃a jára hovái ña'ẽva ojapo ayuda. Ha vy'ápe ojejuhúva ko kuimba'e Paraguái. Viejo solterón ovy'akuaa lo mitã apytépe, ku torypaitépe cuánto gente oĩva ojosaluda. Upe ojapopa ojapova'erã amable y decente, amorosamente pichona maymáva ojapetepa. Viejo solterón, arriero letrado péva peikuaa. Cantina poja ojoguára trago iprincipiorã. Ijapijoa hese iñamigo ituja ha imitãva. Ha upéva oikuaáma fulana memby naichikoiha. Péva apytégui oñemboligáma chupe g̃uarã dama, si ojagarráma amigo oĩva en ese rincón. Chupe la ocasión oĩma voi si ha'e reclamo. La kuña ojávo pépe listo páma viejo solterón. Hembireko ko yvy ári che ajuhu la ambotuicháva. Ha'e mantengo oikuaapáva ñane costumbre ha opa mba'e. Ñande servíva ko'ẽ guive ha okuidáva pe imembymíre. Nopenáiva tiempo vaíre ni kare'õ noñandúi ha'e. Pe iména ika'u ifayuto torypaitépe orrecibíva. Oñomimbáva cuanto ivaíva oimérõ iména ojapora'e. Péicha rupi che amomba'e ha purahéipe amosarambíta. Tembireko la mujer bendita ko arapýpe ajuhu che. Hi'ãngo péicha enterovete jaguereko la misma conciencia ha jaiporu la buena paciencia ñane irũmi jatrata porã. Ku sapy'áramo ofalla ñaperdonáke torypaitépe. Animo'ã mba'e aipo argelpe hekovemi ñamo'ãngata. Che ko hayhuha amomba'e tembireko kuña orucháva. Chupe ndaipóri arete ára siempre iservicio omongu'e. Che ko upéva motuichaite más que la madre ha'e en el mundo. No descansáiva ni un segundo kamborayhu iménape ome'ẽ. Lechai oñembopyahu, lekandíeiva ilavéta, mbykyete ha opo'ẽta, heta mba'e opensa. Si lechai oho'arã ovisita algún amigo, toĩke la efectivo, hendy lekaja resa. Hija, lekaja che, ejejokóke lekaja. Arete og̃uahẽ vove balneario-pe la meta, amiga-kuérandi osẽta, moda pyahu ogusta. Lekajáke tojogua, chorpa'ã portacena, leche ipinta porãséma, hendy lekaja resa. Lo mitã ovy'a joa, lechãi heta ijefectivo, ojogua la aperitivo, los chokore ogasta. Entérope ombovy'a, si ha'e medio peky, lo mitã ovy'a syry, ha leka hendy hesa. Celular ajevale, péva che la che consuelo, ku mombyryete reimérõ, ne ñe'ẽmi ahendu. Péicha ko la mborayhu, jaguerekóva distante, rohechaségui che mante, che jopyte chaga'u. Ipohýi techaga'u, péva la che jopyvéva, che korasõme oikovéva, og̃uahẽ. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 39 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva ñane músico Alto Paranaense oheja va'ekue apu'apujerépe. Ñahenduparamoite hína Virgilio Méndez ohenduka ñande Ijatyguasu reve purahéi ha'e voi ojapopyréva. Ha'e ag̃aite ñahendúta Saturnino Recalde ohendukáta ñande purahéi imba'éva avei iconjunto reheve. Ko'ã ha'ehína umi músico alto paranaense ikatúva pegueraha pende cumpleañohápe, pende casamientohápe, pende festivalhápe térã oiméramo vy'ápe embosako'íta hína pekontrata va'erã ñane músico alto paranaense-pe. Penembovy'a hag̃ua tuichaháicha ha'ekuéra ojapokuaahaichaite. Ko'ápe ñande músico Alto Paranaense ko ndahepyiete oho ñanembovy'ávo hína ha javy'aha peve voi hi'ári ombopu ñande ndaha'éi ohóva ñande una hora'i, dos hora'ínte ha upéi katu ñande reja javy'a reheve. Ñane músico Alto Paranaense. Ndaiproblémai. Ko'ã tekovekuéra ndaiproblémai hína oĩve hag̃ua hína ñanendive ñande vy'ahápe. Ha'e ko'ág̃a péina amombe'umíta peẽme ma grabación-pa ñahendúta hína ko'ã ko árape. Ñahendúta hína Amado Valdés y Grupo Sensación reve, Ramón Barreto, Ijatyguasu reve, ñahendúma ko'ag̃aite Virgilio Méndez-pe, ñahendúta avei hína Miguel Méndez, ko'ã hembiapokue memete voi ograva ha'ekuéra hína upéicha avei Saturnino Recalde ko'ág̃a ñahendútava hína, Ijatyguasu reve avei ha'e hembiapokue memetéva purahéi. Ha'e ñahendúta avei hína César Martínez, agrupación Sonalba reheve. Ha'e ñahendúta avei hína Ever Chaparro, opurahéita ñande hína Lourdes ndie. Ko'ã ha'e hína pe ñahendúta hína ko'ã ko árape programación Amanecer Guaraní ha'e La Voz del Folklore-pe. Umi tapicha ojeruréva música. Ndaha'éiva hína músico alto paranaense oheja va'ekue apu'apujerépe péro ojerure hína disculpa péicha sábado javéramo ñahendu ñande músico alto paranaense grabación memete. Ha'e og̃uahẽ mensaje he'i buenos días Flaminio, se puede escuchar Veleta ha ya ndoikevéima. De Mariano Gaete he'i muy bueno el programa, soy Ariel de Torybete. Ñahendukáta nde ambue purahéi ág̃a Ariel Ángel. Ángel, había sido Ángel. Ha'e upévante Ángel ag̃aite ñahendukáta nde ambue purahéi. Ñahendutáina ko'ág̃a Saturnino Recalde ohendukáta ñande purahéi imba'éva igrupo reheve. Ha upéva ndéve g̃uarã avei. Avei omog̃uahẽ imensáhe María Elena Núñez ha he'i buenos días don Emilio y Flaminio, mba'épa pene ko'ẽmi, he'i ore ko'ẽ porã, tranquilopa ore piro'y asy ko'ápe hína, ko'ápe táva del Este-pe ipiro'y porãitei hína ko'ág̃a. Estoy tomando mate y escuchando, me podés complacer con la música ko ñande joayhu ningo informal de Flaminio Arzamendia he'i. Upeichaguaite avei purahéi rohendukáta nde hína María Elena Núñez Saturnino Recalde ojapova'ekue. Un abrazo grande desde Barcelona, España he'i kóa. Upévante opavave tapichakuéra tetã España, Barcelona, ha'e ambue táva rehe oĩvape ore maitei horyvéva umi paraguayo ha'e paraguaya oĩva hína upérupi, umi tekove ohayhúva ñane música paraguaya oho rire upe otro lado ha'e umiakuéra. Maymaitéva tekovekuéra oĩva tetã ambue otro lado ojapysakápe hína kua ko tembiapórepe ore maitei horyvéva. Ha'e ko'ág̃a ñahendu jeýtama purahéi. Programación Amanecer Guaraní ojoajúva hína La Voz del Folklore ndie. Pe ñahendu jeýtama ñande retã jeguaka, ñande polka paraguaya. Ñahendumíta hína Saturnino Recalde rembiapokuéra purahéi ha'e voi opurahéita ñandéve ijaty guasu reheve. La voz del folclore. Aropurahéita che ciudad hayhúva upévo ha'éta mamoguápa che. Chéko ha'ehína el Ka'asapeño romomorãitéva che ciudad paje. Ciudad del hechizo perejekuaáva mamove ndaipóri nembojojaha. Oparupiete che romoerakuáva nandejojaháigui che Ka'asapa. Ciudad del hechizo perejekuaáva mamove ndaipóri nembojojaha. Oparupiete che romoerakuáva nandejojaháigui che Ka'asapa. Amangeko imitãko pe Rojas Silva upéva ha'e che nase hague. Che valle porã nde rehe che ahóva rohechaga'úgui che reñói hague. Oime avei nde ykua Bolaño upépe ag̃uahẽta ajovaheimi. Ha nde kurusúpe katu ajeruréta ha'e todo el tiempo tachembofeliz. Oime avei nde ykua Bolaño upépe ag̃uahẽta ajovaheimi. Ha nde kurusúpe katu ajeruréta ha'e todo el tiempo tachembofeliz. Ñesuhápete chupe ajerure nende pype toĩ pe vy'apavẽ. Ikatu hag̃uáicha ha'e oimehápe nandejojaháiko che nase hague. Ko'ápevemínte che apurahéita ko che ñe'ãkuágui onaseva'ekue. Ani che va'erã roity tesarái péro hayhu porãgui che ciudad paje. Ko'ápevemínte che apurahéita ko che ñe'ãkuágui onaseva'ekue. Ani che va'erã roity tesarái péro hayhu porãgui che ciudad paje. La 92.5 y tu programa, La Voz del Folclore, con Emilio Frutos y Flaminio Frutos. Ajecha ko tyre'ỹ che añomi nde rehe'ỹ Emilia che yvoty che korasõ pehẽngue Toda la noche ko che rohecháva pe che képe Hi'ãite jeýnte chéve nde jyva ári aime Ahekaitente ko che maymáva ne kunu'ũ Che retére ojuasapáma upe nde rechaga'u Hi'ãite jeýnte chéve ku jepive ramoguáicha Romoñe'ẽ ku mitãicha aveguimi rojavi'u. Ajépa ningo el destino iñañaite chendive Ou hag̃ua pya'ete ñande pe'a ojuhegui Aju hag̃ua avivi mombyry tetã ambuépe Ñembyasy ñaña poguýpe che añomi. joykére ko yvýicha jajoayhu. Ha ko'ápe che aju avivi desapartado, ndehegui desamparado asufri ne pore'ỹ. Emilia che yvoty ahenói jeýta nde réra, toikuaa enterovéva che kála nde rayhuha. Tupã ta che rovasa ha taha jey nde lado, ha upépe roañuãvo ojeráne che py'a. Ndaperdéiko la esperanza ha jeývo ne rendápe. Ha aguandati ykuápe che pejúne otro yvytu. Che arekóva mborayhu ndéve g̃uarã tuichaháicha. Ndéve siempre ame'ẽmbáne hasta que oso che pytu. Una compañía amena con lo mejor de lo nuestro. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Hetãma ropurahéi umi che yvotykuéra. Ko'ág̃a ropurahéita che amigo pehaite. Osvaldo Ramírez nde ha'e che amigo inolvidable. Ndorohejáivarã tesaráipe jepe aimérõ mombyryve. Ndacheresarairi che og̃uahẽ Día de los Amigos, o sea che cumpleaños nde siempre nemandu'a. Ñe'ẽre jagarra, ndereikuaaséi distancia tamombyry mombyryháicha basta que nde che saluda. Mba'eguasuetégui chéve umi rejapo va'ekue. Che ñe'ãkuágui anohẽ ñe'ẽ ndéve g̃uarãite. De que che hína ha'e tu amigo agradecido. Ndorohejáivarã al olvido hasta que amano meve. Avy'aite ningo Osvaldo nde rova rehe amañárõ, ne rembireko nde lado che chúko nde reheve. Ko'ág̃a che pohenóita che amigo sin frontera, ha yvytúre ajevaléta tohendu enterove. Oime ko mainumby'i pende kotýre opereréva, Daniel ko hína upéva mitã imomorãmby. Pe ijuru pukavy ha hesa ojajaipáva, pe hováre ñamañárõ ndajaikuaái mba'asy. Osvaldo ha Marcelina ha Daniel Ramírez Garay, peẽme agueropojái tuicháva che pojopy. Che py'a ningo hory ahenoimbávo pende réra, ha vy'apópe ha'éta pe che amigo sin frontera. La voz del folclore. Tuichaite mba'e ra'e el amigo, upéicha rupi che jurúgui osẽ, ñe'ẽ iporãva ijojaha'ỹva, Luciano González. amigo poeta nderayhu añetéva Oscribíva péicha ne mba'erãite Guarani ñe'ẽ umi jasukapáva Iñakã kotýpe guare memete Guarani ñe'ẽ umi jasukapáva Iñakã kotýpe guare memete. Che ha'e ne amigo pende rayhuvéva, pévare aguahẽ ne rendapete. Roipojopymi ha roñañuãvo, mba'asy añandúva okuerapaite. Ko'ág̃a myasãita yvytu pepóre, tove tog̃uahẽ oparupiete. Nde réra grava ne apu'apu jerépe, tove tohendu enterovete. Nde réra grava ne apu'apu jerépe, tove tohendu enterovete. La voz del folclore. Ndéve amog̃uahẽ ko che purahéi, porque nde che amigo ha remerece. Sapy'ánte ahárõ ku ndajerevéi, nemandu'ami hag̃ua cherehe. Tuichaite mba'e ra'e el amigo, ndéve eiporavo ñe'ẽ iporãngue. Nde rahejáne okara potýpe, pono repyta tesaraipe nde. Nde rahejáne okara potýpe, pono repyta tesaraipe nde. La voz del folclore, la 92.5 y tu programa, La voz del folclore, con Emilio Frutos y Flaminio Frutos. Che kéramo irũhami, mamo oikoreho ra'e. Opyta ko itapere, upe ñande rogami. Pe kuarahy ojayvývo, ndavy'áiva che añomi. Oñandoha nde ko chéve, ne rehe ama'ẽmi. Oñandoha nde ko chéve, nde rehe ama'ẽmi. Na'ápe ne rupami opyta ko ityre'ỹ. Aveíngo che upérõ asufri ne pore'ỹ. Pe ñane arambohami pyharérõ nde ronguáicha. Ha'émante che moirũva ndavy'áirõ che añomi. Ha'émante che moirũva ndavy'áirõ che añomi. La voz del folclore. Naimo'ãi che yvotymi voiete nde resarái, porque chéngo ndahejái upe ñande rogami. Pyharérõ che atõiva upe ñande rupami, roipota reju jey che ke amoirũhami. Roipota reju jey che ke amoirũhami. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Péicha ñahendúkuri Saturnino Recalde y grupo Los Bohemios Andariegos ndive ohenduka ñande purahéi Saturnino Recalde voi ohaipyréva memete. Ha péicha rohenduka peẽme roho purahéi La Voz del Folklore rupive tembiapopy osẽva hína péicha sábado javéramo Programación Amanecer Guarani ndie ojoykére ikatu hag̃uáicha ñahendu ñande polka paraguaya heta heta voi cada pa'ũ. Péicha rombodesfila roho hína ñande músico, ñande artista exclusivo kóa ko tembiapopy pegua kuéra. Ha'e ko'ág̃a Ñahendúta Ramón Barreto ohendukáta ñandéve ha'e voi ojapopyréva purahéi avei igrupo reheve. Igrupo reheve Los Ovetense, Zamudio Barreto, Barreto Zamudio ajépa, ha'e ko'ápe katu og̃uahẽ hína mensaje Flaminio. Ñambohasamíti ñane mensaje ha'e upéi ja jaike jeýma hag̃ua che luz reve. Og̃uahẽ mensaje de texto he'i Juan Carlos Jiménez, buen día, feliz sábado rory para todos. Ha'e upévote sábado rory añete heta purahéi, heta heta purahéi ñahendu ñaína ñande programa La Voz del Folklore rupive. Ñahendu ñane músico Alto Paranaense-pe ha'e upévonte avei ña kuaami hag̃ua ñande poeta-kuérape osẽ hína kua ko tembiapopy sábado javéramo. Ha'e ñane temperatura katu ipiro'y porã hína ñane tiempo 11 grado ñande táva del Este Paraguáipe. Ha'e og̃uahẽmie mensaje, mensaje de texto og̃uahẽmiéva he'i Hilda Duarte. Ojapysaka hína kua ko tembiapo rehe Hilda Duarte ha'e avei Cándido Cabrera, Gualberto Ferreira Oaes. Péva katu ñande colega hína ra'e Flaminio. Radio Gual FM 95.7 pegua. Ñakunda'ýpe oĩva pópe ya jajapóma hína Gualberto la programa Joajúpe. Ya retransmitíma va'erã ñane programa oñondie hína jajapóma va'erã upévape mba'e avei. Ha'e ko'ápe katu og̃uahẽ mensaje ko'ápe katu Rafael Godoy avei ojapysaka hína ko'ã ko tembiapo rehe. Rafael Godoy. Buen día, don Emilio Frutos. Toda la mañana te escuchamos. Bendiciones. Elisa Sander y don Pedro Ramos. Ay, una folclorista añeteteguáva, ohayhúva ñane mba'eteetéva. Pytyvõhára avei hína programación Amanecer Guaraníme. Ponte jepínte amog̃uahẽ peẽme che maitei ha che aguyjevete. Upévonte peẽ rupi avei programación Amanecer Guarani ndaipepopẽi. Aguyjémante peẽme peime haguére hína japysakápe ko tembiapóre ha'e pene ñepytyvõre avei karai Pedro Ramos ha ña Elisa Sander. Avei og̃uahẽ ko'ápe mensaje, buen día don Emilio, puede pasar la música Arriero Ro'atã y, y nuestra realidad. Eh, ko'ág̃a Ángel rombopu hína ñane músico Alto Paranae, Paranaense grabación memete, ág̃a lunes ñeñombojeroviáta ág̃a piápe purahéipe. Ág̃a ndaijái oréve rohokuévo mba'e. Kóa ko tembiapopy, La Voz del Folklore. Ambosako'íkuri ikatu hag̃uáicha jaikuaamíva ñande poeta, mávapa ha'e la ñande poeta, ha'e mávapa ha'e la pe músico ikatúva ñakontrata jagueraha hag̃ua ñande cumpleaños-ha rupi. Upearã osẽhína kóa ko tembiapopy La Voz del Folklore. Ha'e ko'ág̃a ñahendúta Ramón Barreto ohendukáta ñande ha'e voi ijatyvasu reve ha'e hembiapokuéva purahéi. Ajupíta de gobernador. Eh, péva karai Ramón Barreto mba'éva purahéi ha'e voi ohendukáta ñande los ovetense ndie. Iporãta la farra porque og̃uahẽ los ovelaro, o sea, anda ha'e vyrorei. Iporãmi tajambái rehota de presidente roñarmáta musicokuéra ha nderehe rovota. Ha che gobernadorã ápe Alto Paranáme anichéne upéi hu'ãme chehegui reñenega. Jaraha ñanendive los tropicales guaraní ha'éko gente unido kuimba'e añetete. Pereira-pe ñame'ẽ iporãvéva umi puesto ñakumpli ñane promesa lo mitã jeraevete. Péina ápe Lucho Sanabria ha'éko heta igente rohupíta de intendente ko año pyahu rire. Tojoka upépe hye tovendepa la imunicipio tomyenyhẽ la ibolsillo ha tojecha upe rire. Ah, ko amigo mi Contraloría peguáma ndai pohã Tito Sandoval ha José Cúa. Hendie López Amame como secretario privado ha'éko gente letrado heta maña oikuaa. Hese che ajerovia ohodévo a extranjero omoñe'ẽne opa ikéra ha ku icórtepe tovy'a. Tohomi de concejal umi ñane artista-kuéra aretéma isoguéva ombopu ypy guive. Armoa ha Sano Vázquez, Rojita ha Sergio Acona og̃uahẽma ko la hora ja umi oñandave. Umi hermano Acuña, Teófilo ha Sabino, ha los hermano Martínez, Teodoro ha'e Rubén. Rubén Chávez ha Colman'i ha Marcianito Barrera, ko'ãva ñontendérõ togosa upe rire. Ha ñañontendérõ mante roĩ la jajogueraha porãta, ko mba'eichagua cambio-pe jaraháta la nañañontendéirõ. Oime Colino González ha Adriano Mercado ha don Clemente Alcaraz hetaitéma ojeofrece. De gerente ohose Aeropuerto Guaraníme Alfredo ha Parra'índi avión-pe toveve. Jahecha jaresolve ñane problema ko'ág̃a ahenóita Denis Cabañas ha Ocampo Vera hendive. Chupekuéra entregase Paraguay pegua justicia ñande plata jarumíta lo mitã orahavakue. Silverio ha'e Juancito tapeho de aduanero de corbata peikosérõ de ricosérõ añete. Pembyaty upépe peẽ peiko pene condición-pe ha oúva camión pende jyva emopohẽ. Ha romopo'ẽmante arã che amigo pero si no ndaorerikomo'ãi jey. Ajépa dia'i. De Olmedo, Santa Cruz ha du hermano Fernández jajapóta la vacancia Itaipúpe g̃uarã. Tito Bernal rekovia jepe ohykue opáma ndapejapóirõ macana peẽ ha'e rikorã. María Chile ha Los Gómez peẽko internacional che upévare poipota che aviación-pe g̃uarã. Ha oime che pilotorã upe Juan Cancio Barreto ha Antoñito katu che secre che Montero tomaneja. Don Francisco Florentín nde rehóta ikatúva edefende ñande cultura de radio y televisión. Anive umi otro nación ñandaho'i pararãme polka guarani porãme ha jaiko jey con amor. Nde rehóta ñande Julio Medina-pe investigación-pe ha eraháta ñande Jorge Iturri ha Melitón Ocampo ha karia'y mbarete. Modesto Iglesias ha Franco ha Luis Anzoátegui ndaikatuvéi ñembo'égui osẽmíne ofarrea. Chupekuéra adesina tohomi papa rendápe ikatúrõ Paraguáipe upégui tohovasa. Péina ápe Pedro Mercado ha Don Benítez Marín, los hermanos Vázquez Paredes apena ipuestorãi. Reraháta mante jambái Lugo India Paraguaýpe toikomi hikuái jopýpe hi'ag̃uihápe Apal. Péina oĩma Fruto y Fran Jambaidópe ojekuaáva como buen pohãnohára IPS-pe g̃uarã. Director upépe g̃uarã tohóma Gino Ortigosa con su buenísima esposa ha Paraguáipe javy'apa. El acervo nativo popular, con la mejor música paraguaya. Emilio Frutos, la voz del folclore. Y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Mokõi tortolita pe pojeromíta péicha ha'emíta pohayhueteha Chéko poikuaa peẽ morenita pe pyharekuérõ nachemongyha Chemopirĩmbáva péicha pohechárõ pe guata ojoykére pene konimba Ha che ku vy'ápe che ñuhã ipyaháva hi'ãitégui chéve che pojagarra. Mitãka hatãicha che poperseguíne pende resaitérõ jepe chehegui, jepe jaikuaáma che mba'erãita che pomoñe'ẽne péicha guyrami. Pende pepomímente ajepe juséva ta'ipiro'y che quebrantoita ha che poguivénte pomongaruséva péicha peikatúne ogue che angata. Una compañía amena con lo mejor de lo nuestro. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Seguiré la ruta de mi destino, ya añandúma che tyre'ỹ. Me iré llorando por mi camino si ya aháma nderehe'ỹ. Mi alma queda infortunio mío, che rohayhúgui ni ndakevéi. Por ti, Juanita, estoy llorando, ndacherayhúigui ag̃aite peve. Falsa promesa que tú me diste, che tavymívinte arovia. Está bien hecho lo que me hiciste, si rehayhúva nde retopa. Por eso, Juana, yo te lo digo, adiós querida, che yvotymi. Me voy, Juanita, de ti muy lejos, este mi verso te dejo a ti. La voz del folclore. Por eso, Juana, yo te lo digo, adiós querida, che yvotymi. Me voy, Juanita, de ti muy lejos, y este mi verso te dejo a ti. La voz del folclore. Flaminio Frutos. Ajeve. Ajevymíta che rapekuére, che vallemíta ha tahecha. Ciudad del Este ahejamíta aréma oikóva che myakãsã. Kokue potýpe ko ñemondéva, minga guasúre péicha oje'e. Tapichakuéra upépe onaséva ikokuéra oikúva upe kuimba'e. Ha upéi oime kilómetro 20 ku tupao colegio porã che ajovasáva pépe ag̃uahẽvo tape puku asegi hag̃ua. Pe 28 omimbipáma ku aceitera marangatu, kilómetro 30 ha 41 ombojeguapa Colonia Iguazú, Santo Domingo-gui jahasávo. Jahupyty Loma Piro'y, Ciudad de Petróleo-pe ojekuaáma aquel paraje Ka'arendy. Ha Takuarógui jajahecháma pueblo neporãva che irokue ha Toringuápe asaludávo hi'ã pyta upépe ag̃uahẽ. Ku campo 8 ha campo 9, rubia iporãva hetaiteha, ñu pastoreogui jahasávo ñamo'ãngetéma guyraugua, Ka'aguasúgui Cerro Cachimbo, namombyryvéima opyta, Arroyo Guasu ha Cerro Ka'itagui ja'overapáma Santa María. Ha Oviedo cruce-pema guejy che peygui sakãmeve che pirĩ jepinte oñaníva che resay rohechaga'úgui che vallemi. La voz del folclore. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Aníke, aníke, aníketi, aníketi. Ipuku che raperã voimi mante aku'éta upe super carretera taipykúi mbeguekatu ha upe tape kurusu upépe ntajoasáta upéva kilómetro 4 ha rohejáma che ciudad. Taiporu tape porã, norte lado tajeity, tahasa AkaraY, Country Club tasaluda, ha upégui tamomorã Villa San Francisco guápe, che purahéi mbarakápe, ha upéi takontinua. La voz del folclore. Takurupuku yma Hernandarias ko'ág̃a héra Upépegua yvotykuéra peẽme che maitei Yvagárõ ke ojavri Kogaty porã reike Amboajo Santa Fe ojekuaa ogamimi Che rete ko ipirĩ Villa Fortuna Playabo Cruce Itakyry lado Che rapérã ojekuaa Tajamita saluda Gleba 6 ha Gleba 7 Ahecháva opa che képe Colonia Minga porã. La voz del folclore. Limo'ỹ jeguaha oĩva upe trigales Ha yma katu palmitales ika'aguýrõ guare Troncal 3 ha troncal 4 Kumandaka hi'ag̃uíma Ha upéi Cruce Carolina tape guasu omohu'ã Ome'ẽ chéve vy'a katuete kóto ajerévo Che py'ápente ha'éva kóva nda'ijojahái Fuente Kyha La Paloma pe ag̃uahẽmaha naimo'ãi Salto Guaira La Corona Ribera del Paraguay. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 5 de la madrugada ha'e 20 minutos. Péicha ñahendu jahávo ñande músico alto paranaense, ñande poetakuéra rembiapokuéra purahéi avei karai Ramón Barreto, che compadre. Ojapysaka hína che comadre Juana ndie kóa ko tembiapopýre avei maiteimi chupekuéra g̃uarã. Ha'e heta oĩ tapicha paraguayo ohayhúva ñane música paraguaya ko tetã Paraguái ryepýpe ojapysakajoáva hína kóa ko tembiapóre ha'e tetã ambue rehe avei. Jaikuaa hína ñande programa oñehenduha hína ko arapy tuichakue javeve. Ha'e iporã ko'ág̃a amombe'umi jeýta peẽme ore mbyryñe'ẽ papaha oiméramo pehenduséina ñane músico alto paranaense grabación peguereko upérupi hína pehenduséva mba'e ajépa ỹrõ pemomaiteichemi hína pene rembiayhu, pende sy, pende túva, pende pehẽnguekuérape. Ikatu pejapo hína kóa ko tembiapopy rupive pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive térã ipu aja música che renoikuaa avei ndaipóri problema. Mbyryñe'ẽ ikatuha pejapo hína ko'ã ko'ã mba'e chéve 0982 75 43 24. Ha'e ko'ápe che mba'apo irũ Flaminio pegueruka hag̃ua pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe. O si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha'e avei ko'ápe pehendúta hína ha'e YouTube guive avei pehendúta hína pene mbyryñe'ẽ guive programación Amanecer Guaraní. Ha'e péicha sábado jave avei programación La Voz del Folklore. Hoky'a hína ko programación Amanecer Guaranígui ñande poeta, ñane músico-kuéra Alto Paranaense-kuéra reraitépe hayhuhapekuéra ajépa jaikuaami hag̃ua ichupekuéra ñande ñande poeta-pe ha ñane músico-pa ma ikatu ñakontrata ha'e pe poeta ñande jarekóve ñande rogayketére peteĩ poeta ndajaikuaái ñande ha'eha hína mba'eguasu. Ha'eha hína peteĩ artista. Upearã osẽ hína kua ko tembiapopy ja mosichimío hína ñane músico ñande artista-kuérape. Ñande poeta-kuérape ajépa kóa ko ñe'ẽasãi rupive. Ha'e ombokatu hína kua ko tembiapopy Pechot Lolo Veterinarias, Estudio Jurídico Integral, Distribuidora GR, Oxiservi, Pohãraity FIF, AD Automotores, Despensa San Pedro ha Panambi Producciones. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guaraní. Ha'e La Voz del Folklore pe katu odesfila hína ñande artista kuéra ha'éva ñe'ẽngatúva peẽme ha los auténticos trovadores del folklore. Ha upéicha avei Amado Valdés y grupo Sensación reheve, Ramón Barreto y grupo Los Ovetense reheve. Virgilio Méndez avei Jatyguasu Los Líricos Trovadores reheve. Miguel Méndez Jatyguasu reheve. Saturnino Recalde Los Bohemios Andariegos reheve. César Martínez iñagrupación Sonalba reheve. Avei Ever Chaparro ha'e Lourdes ijatyguasu reheve ko'ã ha'e ñane músico ha'e ñande poeta ko Alto Paraná. Ko Alto Paraná megua ajépa che colega-kuéra. Péi ha'e ko'ág̃a iporãma ñahendu jey hína ñande polka paraguaya, ja jaha jeýma hese hína mitã Flaminio. Ñahendumíta hína Lourdes ha Eder Chaparro. Opurahéita ñande jaikuaa hína Eder Chaparro ha ñane poeta avei ha'e ñane músico ko Alto Paraná megua oĩva hína ha'e táva Franco-pe. La voz del folclore. Ko'ápe betamante asuplicata clemencia Ndarekovéima paciencia ni michĩmi rehe Nderekomprendéigui nde mi versión que es verdadera He'íva ne hentekuéra reroviave katuete Soy persona con principios, ndajapói vyrorei Conscientemente a seguir he'íva che korasõ Nderehe siempre areko tuichaitéva porayhu Hetágui hénte japu ko'ág̃a eju rekambia. Aikuaasemínte che mba'épa ne pensamiento, ndarekói conocimiento mba'épa ne molesta. Aikuaase la verdad, la causa y el motivo, porque no tiene sentido péicha ñañekomporta. Oimérõ nde repensa que ótrope ahayhuha, péicha ejekivoka, che ndaha'éi upeichagua. Otro ñe'ẽ resegi rembyai ñande rape, ndacherenduséigui nde paciencia péina opa. La 92.5 y tu programa, La Voz del Folclore, con Emilio Frutos y Flaminio Frutos. Oĩtama su plantea, kañyhápe mi querida, og̃uahẽva'erã pa'l día, jaiko hag̃ua oñondive. Che rayhúrõ añetete, mba'e ñaha'arõvéta, jahántena iporãvéta ha embyapykuénte chupe. Hetama suplentea a segundo tiempo, ndaigustovéima por cierto de titular ndaikese. Solo péicha ikatu ñande nañaimevéi dividido ha ñande perseguírõ che mamarkáne chupe. Hetama suplantea nde titular maikose, heta gol amoangese ndéngo reikuaa porã. Arco libre jahuga sin que avave omolesta, canchita iñamarka solo ojupe g̃uarã. Hetama suplantea nde titular maikese, embokémana ichupe oimérõ la che rayhu. Jahetáma ha ipuku, edecidína che ama, si total jareikuaáma mba'éichapa rohayhu. Eju jeýntena che amor ikatúrõ te suplico Que vuelvas pronto conmigo ndavy'ái ko che añomi Ndaikatumo'ãi voi ndehegui aiko apartado Que si no estoy a tu lado che ndaha'éi mba'eve. Og̃uahẽvo ka'aruete, yo quiero estar a tu lado. Besar esos dulces labios, sentir tu boca de miel. Cómo extraño aquel ayer en que estabas en mis brazos. Para mí fue un fracaso, péicha joanga roperde. Quiero que vuelvas mujer y hoy expreso en mi canto. Mi vida es un quebranto, aiko péicha che añomi. Queriéndote solo a ti, hoy vivo así desdichado. La nde che rayhu porãrõ pya'emínte ejumi. Ndaikatúi nderehe'ỹ ko múndope che aikovévo. Por eso ahora te ruego ikatúrõ eju hag̃ua. Che ha'e nderayhuha, a voces voy pregonando. Solitario aquí cantando purahéi ndéve g̃uarã. a tu lado, locamente enamorado, princesita nderehe. Ndaikatuvéima avave ombyai este amor sagrado que ante el altar hemos jurado para siempre ojupe. Hoy doy gracias a la vida por darnos este destino. Y ruego al Dios divino tomo esa caña de la pe. Ikatu hag̃ua ñande javivi dichosamente, unidos eternamente ág̃a ikatuha peve. Es un sueño acariciado, conocerte no fue en vano. Hoy unidos por un lazo, ñane amor o florecer. Cada día y por haber, y me siento halagado. Muy dichoso a tu lado, ovy'a che rekove. Hoy la vida me sonríe, nuevo aire ya me sopla. Perfumados entre rosas, ñane jardín-pe mañaime. Ovy'a che rekove, mujercita, eres mi encanto. Para ti hoy va mi canto, purahéi ñanemba'e. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñanemba'eteetéva, ohenduka ñande kuri Ever Chaparro ha'e Lourdes del Valle. Ha ko'ág̃a katu ñahendu jeýtama purahéi, ñahendumíta hína Miguel Méndez, ha'éva hína Pedro Miguel Méndez López, oĩva táva Franco-pe avei, ñane músico ha ñande poeta avei hína péva pe tekove. Ko'ã che colega-kuéra katupyrypyry rembiapokue rohenduka peẽme roho hína kóa ko tembiapopy rupive. Ha'e ikatu pekontrata hína ko'ã ko'ã grupo pegueraha pende cumpleañohápe, casamiento, festival, fiesta bailable. Ha'ekuéra oime'ã divorciohápe voi ohose hína avei. Eh, ndaipóri problema hendivekuéra. Ko'ã ha'éne ñane músico ikatúva ñakontrata javy'a hag̃ua heta porã ñande cumpleañoha rupi ñane tapỹime ajépa. Ha'e ko'ág̃a ñahendu jeýtama purahéi, ñahendúta Pedro Miguel Méndez López hembiapokuéva purahéi ha'e oĩ opurahéita ñandéve Eh, programación La Voz del Folklore rupive ha'e avei programación Amanecer Guaraní. Eh, ojoaju ojoheína ikatu hag̃uáicha jaikuaami ñane músico ha ñande poeta Alto Paranaense-pe. Ko'ág̃a péina rojokuáima yvytúre purahéi Miguel Méndez mba'éva ha'e voi opurahéita ñandéve. Nde celular-õnte aikose, pende pomíme aiko hag̃ua. Pytũ ko'ẽre che ravi'u, ha'e che número eheka. Pene mensaje nde escribí. jaescribivo la escribiva oñondive ñañomongeta. Nde celularõnte aikose, nde pechokuápe aiko hag̃ua, ha tañe'ẽ pene korasõ ndie che rekove tove tovy'a. Ha'e upégui che guerovávo, nde ku'akuápe tachemoĩ, ha upekuévo tahechami eguereko añongatupymi. Jajotopavóta che retũ, che batería torrebosa, en vez de saldo che me'ẽ ne kuru'ũ avy'a hag̃ua. Ha'e upéicha tove taiko, vy'a torýpe che nendive, péicha rupi jaha'éma ndéve nde celularõnte aikose. La voz del folclore. Ni un día mina che ra'arõ Ndareiko lája che naimo'ã Paraguaýpe tasẽ aha ni un momento nde repyta Che amigoite rema'ẽ topa Ha hendive che guata Ha upe nde lája naiporãigui ijyva ári neko'ẽmba. Mba'e ha'éta péicha reikógui Pe condición upeichagua Enterovéma ndekuaapa ndereikuaáigui pe ñe'ẽrega Reikoseháicha kena reiko Animo'ã reñamolesta Ha cheheguírõ upe problema jahasykuéva oĩ hag̃ua. La voz del folclore. Ni un diamína che ra'arõ Si la nde chico ningo heta Che ndaroviáimi ne rembiapo péina ko'ág̃a aikuaapa Tranquiloiténte che roheja Eikoseháicha eiko hag̃ua Ni un diamína che ra'arõigui ja ipaháva roamolesta. Una compañía amena con lo mejor de lo nuestro. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Che ruvitami guata jerutírõ pe ajajái ñande pytãite. Upe nde jurúre ojehaitypóva he'ẽ asẽtévape he'irete. Chéve g̃uarãite che ruvitami ko che purahéi péina arõke. Ha'eségui ndéve mitãkuñami ne mba'e. Mbaipaite ko che rekove. Ymaite guivéma péicha che aikóva nde rekovemínte amomorã. Porque ndajuhúi mamove hendápe ndeichaite iporãva mitãkuña. Oiméne umi hénte opondera la ne porãngue iñextrañoha. Ha che añandu amarohayhu ko'ẽ ko'ẽvére ne porãveha. Ndajuhúi voi la nde rupytýva, la nde chejukýva ndaiporimo'ãi. Che resa jajái nde ratypykua ha nde pukavy ndaijojaha. Ndaipóri problema marã ñapensáta jajedesidi ñamenda hag̃ua. Che ajapuráma ñamendaséma si la iporãvango ojepota. La voz del folclore. Apuka che año nderehe apensa la ndereiko lája igusto jey. Ndaipóri problema ndéve ndetorváva más que ñemolómo ha'e pukavy. Nde rapichakuéra ndéve ndekuaáva ha'e oxtrañáva la nde rekove. La ne compromiso ndéve vyroite si ne gustaháicha eikóva'erã nde. Ndéve nderayhúva nde ndive oikosévo aníke ohendu avave ñe'ẽ. Nerehenduséi mba'eve oje'éva porque nde la vida eikuaapaite. Oĩrõ iceloso ha oñembopochýva umíva ko ndéve vyropaiteve. La hekoviarã ojetorvapa epuka puku evy'aiteve. Hetaite kuña rehema atopa nde che informáva ni rahecha. Nde japu oĩ ha eikokuaa pariente entero embovy'apa. Nde rehe oje'éva nde nandetorvái mba'everõguáicha ejepasea. Ha'e lo mitã ñandekuaapáma ja directoiténtema nera'ã. La hese javérõ nde jarehenóima la nde gustavévape eimita. Eju jamokõ ñamakane'a ha ejoikuaáma iporãtaha. Upéicha javérõ esobrapaite ko'ẽmba rire mante ejere. Nde rapichakuérape eju ere, peẽ ndapeikói pepyta peke. La voz del folclore. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Omosarambi yvytu pepóre Flaminio Frutos purahéi ñanemba'etéva. Hasýma ko'ág̃a remotavyvévo, Ñandekuaapáma ko lo mitã, la ñe'ẽkuaa ha la chuka'i ha tova'atã ndéve nde hundi. Ohasa de moda la nde japu lája, ja ndaikatuvéima ejekorrehi. Ha la nde kareta ohóma chi'ĩme okéva kapícha hecha. La voz del folclore. La de fantasía ya no me veima Si sapy'aitépe de moda ohasa Ejeporúpa oja eñemombóma Si og̃uahẽ ipyahúva nde rekoviarã Eñatendeve ke pende rekoháre Ani upe nde vota nde rehe ojere Si la ikarapéva ipukusevégui ijyvatevéva omoĩ ijehe. Cerveza je'úpe oĩ competencia, la lechongo-kuéra nde rehe ovota. Si jaikuaapáma la ne fantasía, cualquier macanada ndéve nde gusta. La tinta nde pópe pyharevete, patín aiguáicha eñemongu'e. Oĩva entero nde rehe opuka, porque la ka'úpe eganambaite. Ndaiporivéima ejapova'erã, ja ko'ápeventema eg̃uahẽ. Nde ka'u de maña ne retĩvéima oĩva entero ndehegui ojere. Che korohayhu ha'érõ mbyasýgui, hetaitereíma ndéve añe'ẽ. Ha nde orgullosa ha ne prepotente ahecha ko'ág̃a eñehundiete. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Péicha ñahendúkuri Miguel Méndez ohenduka ñandéve hembiapokuéva purahéi ijatyguasu reheve. Ha ko'ág̃a katu amombe'umi jeýta peẽme programación Amanecer Guarani myenondeharakuéra ombokatúva ñandéve ajépa ára ha árante ha jañahendukuévo jeýma ñande polka paraguaya. Orepytyvõ hína Pecho Lolo Veterinarias, Estudio Jurídico Integral, Distribuidora GR, Oxi-Servi, Pohãraity FIF, AD Automotores, Despensa San Pedro ha Panambi Producciones. Ko'ã ha'éina ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani ha'e ko árape katu jaguereko avei hína pe programa hoky akua ko tembiapopy gui ajépa La Voz del Folklore. Péa ñambotuichamívo hína ñande artista-kuéra Alto Paraná-megua, ñande poeta ha ñane músico-kuéra avei. Ha'e ko'ág̃a péina ambohasamíta tembijerure mensaje og̃uahẽ va'ekue che pópe. Ha jañehendukuévo jeýma ñande polka paraguaya. Cristina López, buenos días, he'i péako peteĩ tenduhára avei upe onde Cristina nde g̃uarã aguyjevete japysakáre hína ko'ã ko tembiapo rehe ha ne mensájere, nde salúdore avei. Nimia Elizabeth Ruiz Díaz Benítez. He'i buenos días, hola buenos días, saludos y bendiciones. He'i tetã España guive ohai ñandéve Nimia Elizabeth Ruiz Díaz Benítez. Ambue mensaje he'i buen día don Emilio ña rohendu aje'íma ikatúrõ ñahendumi kuña guápa. Asaludase che rajy kuérape, Talía ha'e Nataliape. Soy Catalino de Mborore. Ha'e péango ág̃a rosẽnguévo mba'e ág̃a ñahendukáta ichupekuéra Catalino kóa ko árapegua programación ñahendu hína ipype Ñane músico alto paranaense grabación memete. Romochichĩmívo hína ñande poeta, ñane músico alto paranaense-pe, ambosako'i ko ko tembiapopy La Voz del Folklore-pe ojekuaáva, ha'e upéicha rupi. Peẽ ha'e ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya César Martínez. Agrupación Sonalba. Ko'ág̃a péina ondukáta ñandéve ha'ekuéra ojapo kuaahechaitte purahéi programación La Voz del Folklore rupive. Agrupación Sonalba. Jaku'éke lo mitã más que nunca ñaime unido Ani jaheja umi bandido ñane retã hundi Oñondivepa jahupi tricolor ñane bandera Ñaguahẽ hendapekuéra ha ñaimo'ã jaguevi. Ndaipóri py'amirĩ, somos nietos de los López, sangre guaraní hekópe ñamoviva Paraguay. Color ndaiporimo'ãi, ñadefende la bandera, jaityguacha hesekuéra, ñamopotĩ Paraguay. Ohayhu porãva heta, iñahasã osillama, General ñane guiáta ha'e he'íva voi. Ndaipóri tukuchili, kavaju resa hendýta, Karona pire ipúta, ndaipóri pyta ryry. La voz del folclore. Agrupación Sonalba. A los paraguayos tetãmbo'eguápe apuraheimíta, Chavei aikuaágui vaiha iporãva ahasava'ekue. Che maiteimi yvytúpe pore péina ja ohóma. Ñe'ẽ guaraníme paraguayoháicha péina amondo. Mayma compatriota toho ohohápe noitýi tesaráipe, mamo oimehápe heta Paraguáire imandu'a porã. Ñatemohejára hapykuére pe no gratos recuerdos, al correr los tiempos amigo apyte rupi ombohasapa. La voz del folclore. Heta mandu'a che rapykuérégui areko grabado, umi opensávonte avei peẽme posaludami. Arroga avei a la Virgencita de los Milagros, ñamokaku upégui enterovetépe tohovasami. La 92.5 y tu programa, La Voz del Folclore, con Emilio Frutos y Flaminio Frutos. Agrupación Sonalba. Ni michĩmi norongasýi, feliz contento apytáta che. Animo'ã reho haguére che apytáta mba'e che rasẽ. Péicha ajerurese Ne libertad ndéve ame'ẽ Che condición-pe nde reikosérõ Reina tiempo che rehe perde Che condición-pe nde reikosérõ Reina tiempo che rehe perde. Me gusta mi antes que japo La nde jeho con la che forzai Animo'ã ndavy'amo'ãi Eñeocupántema ndejehe Animo'ãnte que eho rire Nderevy'ái ha'e jevyse Roavisata resẽ mboyve Ko'ẽrõ arúta nde rekoviare Roavisata resẽ mboyve Ko'ẽrõ arúta nde rekoviare. La voz del folclore. Maporandumo'ãi ndéve che Mba'eichakuépa la rehose Si aikuaa mba'eichaguápa nde Nde ne akãrente reikose Nandegustáigui che condición Eréma che ahátante che Nde reimo'ã ne roaduláta Feliz contento apytáta che Nde reimo'ã ne roaduláta Feliz contento apytáta che. La voz del folclore. Agrupación Sonalba. Nde piko mba'e ere ndejehe, che ndive la péicha ndereikomo'ãi, che ko ndaha'éi ta'anga yvyra, tuichaiterei ko rejekivoka, oimérõ disgusto oĩ chehe, ma'erã reikóta redisimula, tope opehápe ñasolusiona, la tova pukúpe che ndaikomo'ãi. La voz del folclore. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Fruto. ¡Qué bárbaro! Naiporãi la péicha jaiko oñondive, ha che rayhu'ỹva ni che naimeséi, oimérõ che áma noromereséi, un paso al costado ame'ẽta che, ojehu porãva ningo idistinto, kunu'ũ poguýpe oiko oñondive, ñande ko la upéicha ja ndaikatuvéima, iporã voínte jajerehaite. Rehekánte nde rehayhu porãva, ndéve la ne gusto ome'ẽvarã. Che roimene umíva ndéve name'ẽigui, ni repukamírõ ndorohechavéi. Naiporãi la péicha jaiko oñondive, ni ha'éva ndéve naigustovéima. Ame'ẽnte káicha ndaaguantavéima, la tova pukúpe che ndaikomo'ãi. Falta de respeto upe. La voz del folclore. Flaminio Frutos. Flaminio Frutos. Ah, que vea. Ma'erãiko ra'e ajurõ haiku anchaite peve Aikove hag̃ua péicha padece che añomi rei Pone pore'ỹme che pytu ikangy añandu porã Péichante aharõ che rekovemi naipukumo'ãi. Frutos. ¡Qué bárbaro! Che no desearía hasta agua algún sufrimiento. Al correr el tiempo, vamos a zapale ñaña fue. Capitán de se taromando a los bellos momentos. Hasta yo pepe mara y cora e aceite pepe. Agrupación Sonalba. Ay, me gusta y tengo que música de mi hijo. Ajami akokuehe akorre negotytýre atopa pe kuarahýpe ipiru ne reseda. Mbeguemi jypýpe aja arrega che resaýpe tyre'ỹ ha ñembyasýpe seiseite avei opyta. Apo'ã upégui aheka ko ne planta ehayhuetéva cada año emojeréva og̃uahẽvo Navidad. Ipiru avei atopa ya rendido sin consuelo ruego a Dios que está en el cielo ejumínte sapy'a. Ojeivývo kuarahy ñaimo'ãnte ahechapáva Rasaiténte che encantáva ne rembe rosa poty. Che ñe'ã hory asy vevyimi hese akãmbúrõ Nahi'ãiva ni un segundo ndehegui che tyre'ỹ. Opytáma itapere tapyimi jaiko hague Ajeréne alguna vez che kangývo añandu. Ahekávo pytu'u ñande rógakue miguýpe Ág̃a upépe rejuhúne ne rayhu ha kurusu. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 6 pyhareve ha'e 8 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva programación Amanecer Guaraní ha'e La Voz del Folclore rupive. Ñahenduparamoite hína César Martínez pe igrupo, igrupa, agrupación Sonalba reheve. Ha'e péicha rojokuái yvytúre purahéi rory porã ko sábado piro'y porãme avei ñane temperatura ikarape'imi oho hína 10 grados ko'ág̃a jaguereko ñane retã Paraguáipe. Iporãve ha'e peẽme táva del Este-pe. Ambue távare oime arã ojupimie, oĩ hína parte oguejymiéva. Ñande ko'ápe táva del Este, barrio Santa Ana oguerekóina 10 grados ñane temperatura. Ndéi ha'e ko'ág̃a che mandu'ami jeýta peẽme hína ore pytyvõharakuérare, ha'e ja ñahendu jeýma hag̃ua ñande polka paraguaya. Upéi ñahendúta hína Grupo Sensación, Amado Valdés y grupo reheve ondykáta ñande hína ha'e oĩ ohaipyréva purahéi avei. Ore pytyvõ hína osẽ hag̃ua kóa ko tembiapopy programación Amanecer Guaraní. Pecio Lolo Veterinarias, Estudio Jurídico Integral, Distribuidora GR, Oxy Servi, Pohãraity FIF, AD Automotores, Despensa San Pedro ha Panambi Producciones, ko'ã ñemuha renda ha'e tembiapo renda kakuaakuaa ore pytyvõva myonondeharakuérape, che aguyjevetémante ha'e che maitei horyvéva avei ichupekuéra g̃uarã ha iñemoñarekuéra maymaitévape. Ha'e ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya ya ñamoag̃uíma jahao hína ñande rembiapo apy ajépa. Ha'e péicha sábado jave hína tapichakuéra rombodesfila hína ñande artista-kuéra ko Alto Paraná megua kua ko tembiapopýpe. Tembiapopy osẽva hína hokýva ko Amanecer Guaranígui La Voz del Folklore. Ñahendu hag̃ua ipype ñande músico alto paranaense-pe ha'e jaikuaami hag̃ua ñande poeta-pa máma hína. Ha oiméramo che colega-kuérape ikeséva kua ko tembiapopýpe, ikatúnte che renói ha'e ñaanota ha jaikéma hína. Ñahendukami hag̃ua avei pene rembiapokue, pene mba'epu, pende purahéi, tapichakuéra tenduharakuérape. Sin problemaite. He'i ha ko'ág̃a ñahendu jeýtama purahéi, ñahendúta Amado Valdés-pe, péina ápe che mba'apoirũ Flaminio ombosako'ipaite jeýma voi hína ha'e oiméramo ndaipóri hína mensaje mba'e ápe Flaminio ja'epoítantema ñande ichugui ág̃a upépe ja'epoíntema ñande mitã Flaminio. Para ti esta canción, esposa mía, muchas felicidades, felicidades, felicidades. Quiero cantarle en este día a un ser querido muy especial, porque un día como hoy el Creador hizo nacer a una bella mujer que me dio su compañía, amada esposa mía, cuya mi yo Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios te pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios le pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Quiero cantarle en este día un ser querido muy especial, porque un día como hoy el Creador hizo nacer a una bella mujer que me dio su compañía, amada esposa mía, cuya mi yo Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios le pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Feliz cumpleaños, cariño mío, feliz cumpleaños, mi bella flor. A Dios le pido que siempre llene de paz y gozo tu corazón. Una compañía amena con lo mejor de lo nuestro. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Aipo che yvoty para cantarte en tu día esta agreste melodía Japysapéta hory aru che pojopy en tu fecha venturoso este manojo de rosa ndéicha iporãva yvoty Despierta mi madre hermosa nde ára jarohory nde kérate iñyvoty en alas de azul quimera y cual una primavera akóinte nde poty ha umi Tupã rataindy ilumine tu sendero y cada sol mañanero nde rape tomboysapy son mis augurios sinceros aipota rehupyty. Che symi py'aporã, te traigo mi serenata junto a la luna de plata ñande resape hag̃ua joheipyréva kuña como tú no hay en el mundo un amor puro y profundo rereko chéve g̃uarã por eso en tu día fecundo ndéve aru puraheirã hesakãma mombyry Risueño sol ya se asoma y ya despiden su aroma de korapýgui yvoty opupýma misapy y los pájaros cantores entonan himnos de amores de ára oguerohory y yo te traigo estas flores nde pópe g̃uarã che sy. El acervo nativo popular, con la mejor música paraguaya. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Aipota che perdona, mujercita encantadora. Og̃uahẽnte ko la hora, ajúvo amolestar. Hi'ãiténte epu'ã, jepiguáicha ku torýpe. Ejamíntena che yvýpe, che yvotymi porãite. Rohayhúguinteko che ag̃uahẽ nde rogaguýpe. Purahéi música púpe aju romongerasy. Ndaipotáinte nde pochy chendive anga mi querida. Ndajuhúinte ko mi vida la ndéicha ahayhúva che. Epu'ãna che goty errecibi nde rayhuhápe. Nderehénte che apensáva rohecha ára guive. Ndahecháiva mamove la ijukýva ndeichaite. Che rayhúnte hi'ãite topytu'u che rekove. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Emilio Frutos, la voz del folclore, y Flaminio Frutos te acompañan en la 92.5. Radio guive. Péicha rohenduka peẽme kuri Amado Valdés y Grupo Sensación reheve. Ha ko'ág̃a katu ore rome'ẽ ore aguyje ore pytyvõharakuérape ha roje'óitama. Og̃uahẽma ijapýpe ore rembiapo kua ko ára pegua. Che aguyjevete ame'ẽ maymaitéva teko'ekuéra ore rendu va'ekue pe guive ogueruka va'ekue imensáhe, hi'áudio ha'e ohenói va'ekue mbyryñe'ẽ guivépe avei. Roimékuri penendive mokõi tekove pende rayhu añetetéva apyka ñangarekoha guive apuapu jeporavópe Flaminio Frutos. Oiporavókuri ñande purahéi ha'e olehíkuri ñande purahéi ñahendu hag̃ua kóva ko árape La Voz del Folklore rupive. Ha'e iñe'ẽngatúkuri peẽme Emilio Frutos. Roho pendehegui ha rohokuévo ro'e peẽme, tapehasa porãite ko arapokõindy opáva hína kóa ko árape, ha'e pemoñepyrũ porãite arapokõindy oñepyrũta hína ko'ẽramo. Tupã ha isy jehovasa topyta penendive, ha'e roho pendehegui ág̃a arakõi lunes oúva peve. Las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jeýta oñondive-kuéra, Ñandejára ha isy he'íma guive oréve neĩ, japyta upéicha aipóramo. Aquí cantando pasó la vida, Rosa Norteña era para decirte mi bien querida, que me atormentan por él. Hoy ya muy lejos de ti me encuentro y en mi recuerdo de Reikobe, de tu cariño vivo sediento de lleva arinte ay me sé. Hoy ya muy lejos de ti me encuentro y en mi recuerdo de Reikobe, de tu cariño vivo sediento de lleva arinte ay me sé. Flaminio Frutos dice. Sin ti mi vida no vale nada, porque tú eres mi adoración, la rosa roja más perfumada. Eñapytĩva che corazón, con toda el alma de ti yo espero que un día sean de che mba'e, entre tus brazos vivir yo quiero, ha yvagaitépe tañag̃uahẽ. Con toda el alma de ti yo espero que un día sea de che mba'e, entre tus brazos vivir yo quiero, ha yvagaitépe tañag̃uahẽ. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Che ndaimo'ãiva mi lirio blanco che causa ỹre che myengovia. Por eso al cielo yo pido tanto tahetũmína upe ne ryakuã. Sin ti mi lirio no puedo estar ku mitãmi sanga roheka. Entro en mi huerto para regarte arojuhúma nde pirupa. Me entristece mi. Rohecharõ rejepoka. Al verte emoción me ahoga el llanto che ñe'ãkua ko reitypeka. Espero verte mi lirio blanco kujepiguáicha nde rory. De tu perfume me sale encanto ha upéva chéve chembohory. Vuelve a brindarme mi lirio blanco una sonrisa rory asy para aliviarme de este quebranto arema oikova'ekue che jopy. Si me acobija bajo tu sombra aju jeýne roregami. Serán tus pétalos mi alfombra ha upéva árita guatami. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Los Placenteros. Ndehegui aipe'áta ko che pensamiento nderevalorái hese rehuga. Ótrape ame'ẽta ko che sentimiento ja tuicha mba'éma la juguetera. Y de gustomi pe ñañepyrũme ku ejemplorãicha ñajeprepara. Amo piko che ni amaliciáta aipo'akasỹime che reitytaha. Heta ko che arte ku mbarakajáicha nunca avavépe ndahechaukapái. Si la arribeño ha'e toromocho ningo ni korápe voi ndopytái. La rejaposéva che apillapáma ku nde vyroporte che guerekose. La che embajada ja arretiráma ja roavisáma ndajuvéima che. Ndoiko la ñe'ẽ che rapykuérepe ja noimportavéima chéve mba'eve. Ko'a che pepo ojoapy jeýma solterito libre ha'ekuaaite. Ame'ẽ la gracia mi experiencia ni aipo violencia ndaipurúi hague. Ajépa tuicha la inteligencia ndehegui ajei potĩ asyete. Chemborretiráma blanca cabellera pe amoñe'ẽtévami che mokẽmby. Jepe ambyasy mba'e ha'evéta ndajekopoéta ndohayhúi nde sy. Poeta che áma nemoñe'ẽmbáta purahéipe reikóta oparupiete. Ohendúta gente opa oĩvéva aikóta nde réra che amoñe'ẽ. Thank you. Jepe jara hetáva che mohembyete. Poeta haguére che añemohemby ovy'a nde sy péicha javisa. Cuento me'ẽha heta karia'y ndohayhúi nde sy verso apoha. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Alendani y su grupo. Ayer pe informa la tecnología mba'éicha ko mundo avanza. Aníke, aníke, Umi aníke, iporãva aníke. iporãve rei ha umi ivaíva katu iporã. Mitã celular ojapopaitéma anive vaíre pejepreocupa. Nde vaimi omoremoporã jepeve japurasa javy'a. Henyhẽ pype upe aplicación ñane gustamía jajapo hag̃ua. Ha uno de ellos la ifamosovéa upe Photoshop ñanohẽ hag̃ua. Año 2020 katu informavéta hetaite mba'e oñeinventa. Hasta la patrona pengo sapy'ánte Facebook-pe hecha tuicha oposa. Alendani y su grupo. Hasta la edad omopokãve, o sea que upéicha oaparenta. Si enterove jaikuaa porã, la gente-pe gusto nañame'ẽiha. Chéngo ndatallái amombe'umínte porque che avei autiliza. Ekonseguisérõ heta la me gusta mitã Photoshop eipuruva'erã. Amóntema la cachaca. Alendani y su grupo. Kokuehe ningo asẽmi che estilo-pe jeýma. Che rete ojeruréma upe alcoholimi. Piki ha auto ajapi a ver si pinta algo. Taha'e ha'éva trago che juru orrecibi. Pe cancha-pe ag̃uahẽvo ndofaltái la chekuaáva. Tapicha ikalidáva torýpe che rug̃uaitĩ. Aipopyhývo chéve he'i Dani eremína mango. Iñe'ẽ ári ja'úma varango péma che ahug̃uaitĩ. Ah, que vea. Alendani y su grupo. Así yo vivo cantando, disfrutando día a día. Y también algunas amigas nunca falta por ahí. Que sea blanca o trigueña, morochita o rubita. A mí todas me fascinan, yo no estoy para elegir. jaikóta toda la vida vy'apavẽme oñondive. Mba'épa erresolve me gustaba las ideas. Tajagoza mokõivéva mborayhu añetete. Jahechaukáta ñande ejemplo enteroite. Tohecha hesatépe mba'éichapa jajoayhu. Ojupe g̃uarã jaju che ha nde ko arapýpe. Jaiko vy'a torýpe ajépa che rembiayhu. ¡Qué bárbaro! Adán ha Eva rekoviarã ajépa ñande ha'éta. Hetápe jahechaukáta mborayhu añetete. Jaguerekóva ñande iporãva jeporãicha. Sinceridad ha paciencia jaiporúgui oñondive. Che ha'éta la Adán ha nde ha'éta gua'u la Eva. Ñainvitáta chupekuéra tajaiko oñondive. Ñande g̃uite ojueheve Tupã oipotahaitéicha. Ajépa iporã upéicha che rembiayhu jukete. Amóntema la cachaca. Flaminio Frutos. Ale Dani y su grupo. Hasta la che medida ipahápe che ka'úma Che retere ipu'akáma opaite la javai Ha'uvy rupi añehundi aike kausa kakúpe Trukohápe katu ayvu péva soĩ amonandi. Barrajape ag̃uahẽrõ mbarete apaiteáma, mbaretépe ahasáma Cantina-pe ag̃uahẽ. Ari o whisky ajerure tokostara apostáva, Chéko péicha afarreáva la che medida ahasa jave. Ale Dani y su grupo. Pero siempre anga peve opa mba'e che gustaba, tuichaite che aguaraba ropety ñaime jave. Tojepuka jepe che rehe, si umíva chéve la vida, si jahasávo la medida, oikóma topa mba'e. Ale Dani y su grupo. Amor eterno, tú me juraste. tengas un hijo, cada momento lo besarás. Y al darle el beso por aquel oro, tu pensamiento siempre estará. Si tu marido te pide un beso, un beso puro con gran amor, en ese instante vendrá el recuerdo por el dinero que te compró. Era mentira tu amor primero, era mentira tu adoración. Mira que lleva dentro del pecho la vil moneda de tu traición. Apu Apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Che barrio pembora'e oĩ la iporãvéva Hesa jajáiva princesa akokuehe otopami Ha'e iporãiterei la che ápe ambohéra La inatura belleza de primeraite voi. Héra nde mba'emo'ãi prohibidoite ojekuaa Péva che mba'erã amarkaitéma voi. Suerte rupi ajumi la che gusto peguaitéva. La che achupe ha'éva ijutýva kuñami. Che barrio mbojeguaha la estrella preferida Ome'ẽva alegría ipukavy ha iñe'ẽ Avei pe ima'ẽ horyete péicha la ilája Tupãsýpe hechapáma péicha la iporãngue. Jakéna amoñe'ẽ ha'evéta oguerekóva Hu'ẽra vaca cabellera jope aja jaiete Yvyta karapaite hovami fina asy Iguata juky asýva péva recetavete. La voz del folclore. Ale Dani y su grupo. Ndajaikomo'ãi la doscientos años ñamokõ porãntema lo mitã. Hi'arieteve la mundo itujáma ñaneiporĩvéima jajapo va'erã. Anite oime nde plata heta ha ne morotĩ nde regastase. Ha upéi jarekóma pe apyre'ỹme reko rekove ha nde rejuve. Ndajaikomo'ãi la doscientos años ñañegustapántema ojuehe. Jepe prohibido pe amor ajeno ñemi ñemihápe ikatupaite. Ha upe jatopárõ pe de quince años ndapekádoi chéne ñamokuru'ũ. Péva ko pohãme niko manda taita oipota ñañapichuku. jopy péicha lekaya si doscientos años ndereikomo'ãi. Hi'arieteve mbykypa la vida ñande rape'a katu ndajaikuaa. La voz del folclore. Nde ha'e kuñataĩ ahayhúva ko yvy ári, nderehénte ijatypágui porã oĩva guive. Ojajái ohesape nde rekove iporãgui, che irũrãmi roipotágui che aiko romoñe'ẽ. Ndajuhúinte ko querida otro ndéicha iporãva, nde resa ojajaipáva ñaimo'ãva umi myja. Nde diáramo obrilla ha pyhare ohesapéva, che irũrãmi aipotaitéva nde ha'e mitãkuña. Hi'ãnte peteĩ ára oko'ẽmi che la suerte, todo el tiempo ko yvy apére tovy'a che rekove. Upéicha nga'u añete roguerekomi che ykére, ndajaiko eternamente vy'ápe oñondive. La voz del folclore. Hetáma che atopa la kuña iporã porãva ha enterogui iporãvéva ko'ág̃a atopami ndahupytyhái voi ojajepa la ibelleza idolatrada princesa iporãva kuñami. Eres mi princesa, mi niña primorosa, prenda encantadora, mitãkuña jukymi. Nde tupãsymíre che rombojojáva, imarangatúgui nde rekovemi. Nde ha'e la iporãvéva kuñakuéra apytépe. Ajumi va'ekue por suerte aikoháre rojuhu. Che ñe'ãme reikutu mborayhu nde de repente. Ni michĩ aimo'ã'ỹre rasaitéma rohayhu. Nde la iporãvéva enterovetégui, yvága mbytégui mba'éiko nde reju. Tupã nembou ko yvy ape ári, nde ha'égui hína Tupã sy pyahu. Aikose opyta che mba'ekue pende ypýpe. Reiko aja korapýpe oikova'erã nde estufa. Aha jeýtante che ako yma ajuhaguéicha. Solo la negra tristeza ikatu ne chemoirũ. Pero ikatu ko ajuhúta pero si no pe amóma. Yvoty paloma chembovy'ámi ha. La cosa en su lugar, oĩrõ guerohorýgui. Ajeíta ko nde pýgui, forzando mi voluntad. Jepe aikuaa porã, será perã ku ko'ẽrõ. Upe ndorohechavéirõ, mba'éichapa ikova'erã. Oĩ mboyve mba'eve, iporãnte che ahárõ. Taha jeýta hechávo che kakuaa yrũngue. Oiméramo oikove tovy'a rojotopávo. Ha che sýpe añuãvo tavy'a jey chave. Flaminio Frutos. En la distancia, tal vez mañana, bella Graciela, aunque no quiera de ti alejarme, ahatase. En raudo vuelo a otra tierra, mi bien querida, llevando herido de añoranza se Yo te imploro, mi Gracielita, con todo el alma. En esas horas de mi ausencia, ani jamás. Deja no olvido, dulce promesa que floreciera para mi dicha, esos tus labios se ven. acompañó una mañana. De la distancia vendré a buscarte, Señor. Procedimiento Si por algo mantengo 15 de amina serano. Sapy'amínte ko che aháta nderayhuhápe inamaoho. Ko nde ypýgui ajerretirávo perereko che korasõ. Oime mba'érõ che pore'ỹme ombyaiséva ñande joayhu. Eñeha'ãke hendu'ỹnte ha emorrendi ñane mborayhu. Aju jeýrõ jareikuaáma ñande mba'éma che korasõ. Pero che siempre ndéve ha'éta 15 de amina serano. Che ndaipotáinte nde resarái kuña saindýpe ja'eva'ekue. Ñane añomi upérõ jovái ñajoayhuháme ñapromete. Jarehendúma reina querida nderayhuhápe inamoho. Ha'e jeýtarõ despedido 15 de amina sera'arõ. Oime la nde rogarã, ajapopáma jasýpe, jahána Rosa torýpe, jaiko ñande oñondive. Aháma kuri kuehe, alquila Apolo 11, jaháta manti entonces ko'a come opa rire. Ha según che ahecha, na'ag̃uitéiko jaháta ha upévare jaraháta heta aviõ porã. Oiméma preparapa vestuario ha'e provista, ani ag̃amo'ã Rosita tapére nde vare'a. Mba'épa ere Rosita, jahátapa chendive? Jaharã niko la nde aviõ hetamíramo, ha según eréko mombyrymíko jaháta. Oiméma ajapopa la el primer cargamento de diferente alimento, tapére ani ofalta 25 mil chipa, 40 mil milanesa ha cien docena cerveza tembi'u ári g̃uarã. Cien docena Coca-Cola oimembáma encajonado, naranja Fanta helado ha ari'imi hendive. Ajogua avei kuehe quinientos conservadora, ñamboadióta yvypóra ha jaha katu ñande. Jarekóta avei preparado en un hermoso garaje para un rápido viaje peteĩ módulo lunar. Cualquier región estelar javisitáta Rosita ha ipype jepi rejumíta ne gentekuéra recha. Oimépa remandu'a che rembiayhu mombyry upe ysyry satĩre ako ñande y'aguy. Jaikómi pe hembe'ýre ñamono'õ guavira ha mokõive sarakípe guyra rupa jaheka. Che ánga ruguápe oĩva ndoje'ovéima va'erã amo mepyvy ku'íre ñasẽrõ ñañomuña. Ha ỹrõ katu jaike pe ýpe ñañeme'ẽ joayhu pa'ũme jaha yvagapýpe ñaime. Itakuruvi jere sapy'ánte aha vove y'aguy rehe ama'ẽrõ tesaýma nde añohẽ. Ñembyasy opave'ỹva aretéma che mboapo tetia'e ndarekovéima che reja vive che año. Che képe py'ỹieténte kuña reĩnga ahecha ha iguýpe vaicha nde chéve ñaime jey javy'a. Maymáva pikymimi ñandekuaávo hory ha opurahéi osyrývo ako ñande y'aguy. Itakuruvi jere sapy'ánte aha vove y'aguy rehe ama'ẽ tesaýma nde añohẽ. Ñembyasy opave'ỹva aretéma che mbo'apo tetia'e ndarekovéima che reja vive che año. Jahechaséko pe jahayhúva jepe oiméta ivaimi. Che paikoháre apoandúva ndapehecháipa Blanquitami. Ja'ymaitéma ndaikuaavéiva mamópa oho pe che yvotymi. Ipore'ỹme aiko asýva jaha ku mitãmi. Heta apytégui aiporavo chupe añoiténte la ahayhu. Tupã isýme ajeruréva tatopamíme che rembiayhu. Ipore. Qué linda está la mañana en que vengo a saludarte. Hoy por ser día de tu santo, te deseamos felicidades. Si nos dejan, nos vamos a querer toda la vida. Si nos dejan, nos... Viene, se viene el mariachi Charros del Este. Sácale el sonido a esa trompeta, compadre. A ver cómo suenan esos violines. Ay, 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 que se vengan esos aplausos, compadre. El mariachi loco quiere bailar, el mariachi loco quiere bailar. Quiere bailar el mariachi loco, quiere bailar el mariachi loco. El mariachi loco quiere tomar, el mariachi loco. Barretão 2003. É assim, ó. Quando a campainha toca, vou correndo abrir a porta. Ela vem toda arrumada pra ir pra balada com a minha irmã. Faz escova no cabelo e eu olhando no espelho. Ela já sai me olhando, tirando o excesso do batom vermelho. Já tá querendo comigo pra balada. Ela só, ela, eu tenho 26. Tá me provocando, me deixando sem controle. Comigo vai! Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Eu Levantamos las manos, bajamos las caderas. Quizás dónde andará esa niña la que me ha dejado esperando aquí. Aquella que al leer mi nombre sabe que su nombre me hace muy feliz. Tal vez no se imagina entonces que yo soy el hombre que la quiere así. Con ese caminar tan frágil como cien espinas caminar al fin. Cuando estoy solo me hace falta su voz, la alegría de su voz cuando me habla de amor. Aquí me dijo que esperara a las 3 y han pasado las 3 y no vino a las 3. Aquí me dijo que esperara a las 3 y han pasado las 3 y no vino a las 3. Quizás no pudo escaparse para venir al parque donde espero yo. Tal vez se me volvió cobarde y no quiso enfrentarse ante tanto amor. Tal vez se me volvió.